listos, chicos? Sí, capitán, estamos listos. ¡No los escucho! Vive en una piña debajo del mar. ¡Bob Esponja! Su cuerpo absorbe y sin estallar. ¡Bob Esponja! El mejor amigo que podrías desear. ¡Bob Esponja! ¿Y cómo ves le es fácil flotar? ¡Bob Esponja! ¡Ah! ¡Bob Esponja! ¡Vamos ya! ¡Bob Esponja! ¡Todo el mundo! ¡Bob Esponja! ¡Bob Esponja! ¡Bob Esponja! ¡Bob Esponja! Bob Esponja. La aspiradora.